Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 27 tarík Októbar 2025. Aijjar hóboror surhí. Dubair hókumotor modot Rohingya refugir. Timor ASEANor membar. IOMor modot Rohingya refugee. Bangladecor hókumotor fáisala rep goríyar mootor sáza. Aung San Suu Kyi fuar aros, zelottún maáre eri dibo sinta. Arkan State Rohingya communityr inkar Fortified Rightsor statement. Mok hátiyar dóijje daiyot toiyari Bútidong cóoror Rohingyare wafes aníbor. Bormar hátiyar dóijje daiyot aros, military kanunore hótom gorí zaibor mukabela. Aijjar hóboror húlasa. UEA, United Arab Emirates-or hókumotor president Sheikh Mohammed bin Zayedor hókumotor ambassador Bangladecót asé dé Mister Abdullah de Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor National Security Advisor Mister Doctor Rahman loiyóna mocwara goijjé dé íbar modé Bangladece de héndilla Dubair hókumot loi taallukot barai decóre torki gorí zaibolla de. Myanmar Arkan State-ottún genocide de kotole am zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemot fori asé dé ei Rohingya refugee ókkolore mumikka modot gorí zaibolla de Dubair hókumotor torfóttún Rohingyar maamlar uore diyan di modot goríbolla buli toitta hókumotor zimmadar Doctor Rahmanor torfóttún de Chief Advisor Doctor Yunusor torfóttún dorhás goijjé dé yíanor fúañtina Rohingyar maamlar uore Dubair hókumotor torfóttún hámica modot gorí zaibolla de Rohingya ókkolor uore mumikka diyan dibolla yó dorhás goijjé. Yían óiye dé Dubai UAE report. ASEAN decór soddor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttún Malaysiar rajdán Kuala Lumpuror modé ASEANor boithókot mocwara goijjé dé íbar modé duniyar héndilla powerful zimmadar ókkol házir óiye dé ér bútore Amerikar President Donald Trump de British hókumot de héndilla Brazilor hókumotor president ó házir óiye dé yíanor fúañtina foila bare cúrur modé historical record táke dé héndilla dec ekkán ASEANor membaror modé cámil óiye dé, zeén Timor hókumotor Prime Minister Gusmao de Timor President Ramosor torfóttún becá-becí kúcir sáñte sogór faní félaiyóna ASEANor membar boni faijjé dé yíanor uore cúkuriya gán adai goijjé dé yíanor fúañtina Timor hóde dec yíanor hókumotor torfóttún Myanmar Military Council-e decór bútore power coup gorí decóttaré zulum gorédde héndilla military ókkolore action loibolla de decóttar fúañti Timor hókumote sáñt di aiyé dé yíanor uore Timor hókumot ASEANor zimmadar membar 11 gúnor modé cámil óiye dé yíanor uore Bormar NUG-r hókumotor torfóttún cúkuriya gán adai goríyóna mumikka héndilla military ókkolor uore Rohingyar uore de Bormar decóttar uore zulum gorédde héndilla military ókkolore ICC, International Criminal Court de ASEANottún nelai dibolla toiyarit loi dé héndilla dec mumikka ASEANor zimmadar boni faijjé dé yían ekkán becá-becí kúcir mubarek zanaiyé. Yían óiye dé ASEAN Timor report. IOM, International Migration Organization-or noiya director Mister Larry torfóttún héndilla Dawn Korea de Australiar hókumotor zimmadar Susan loiyóna mocwara goijjé dé íbar modé Bangladecór hókumotor UN-or director ókkol loiyóna mocwara gorí Bangladec Cox's Bazar kemot de Bácán cóor diyat asé dé Rohingya refugee ókkolore mumikka modot gorí zaibolla buli IOM-or noiya director loi mocwara goijjé dé yíanor fúañtina héndilla Australia de, Dawn Korea de, Bangladec de héndilla aró dec ókkolor torfóttún Rohingya refugee ókkol Bangladec kemor bútore duk fadde ítarar uore modot goríbolla de héndilla Bangladec loi mumikka IOM-or torfóttún ham horos gorí kemor bútore héndilla besahara de górbari sahara ói giyé goi dé ítarar uore diyan diyóna modot gorí zaibolla toiyarit loibou buliyó noiya IOM or director or torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtila. Héndilla Dhonkoriya de Australia torfóttun Rohingyar uore lagedde héndilla modot de kemor bútore cánti boni aibólla kucícot tákibou buliyó hoiyé. Yían óiye dé IOM report. Bangladecór rajdán Dhaka lóti cúru gorí Sitang elakar bútore héndilla din bodin maiyafuain biyáta de abiyáta maiyafuain ókkol héndilla CNG loiyóre oinno mikká dure zaibólla sófor gorédde hálotor modé héndilla kessú hóraf manúic ókkol CNG loi loizaibóu buli hoi murá sáçer modé loizai na. Héndilla biyáta de abiyáta maiyafuain dóre duniyaiye bordac nogoré dé héndilla torika loi berrahámitor sáñte bolotkar rape goijjé dé héndilla sair zonoré Bangladecór adalotor torfóttun aziya mootor sázar hókum goijjé buliyó adalotor zimmadar Muhammad Islamor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtila. Héntu tin zonoré dóriyana mootor sázar hókum goijjé dé hítarar nam óilde Rajib Gazi Khan, héndilla Zahid, hítarar uore sokto sáza zari goijjé dé yíanor fúañtila. Muúmikká héndilla aró 11 zonor uore foijjonto rape or cíkar loiyóre taalukot asé hítararé zoldi dóriyana sáza di zaibólla de Bangladecór zobinor bútore héndilla dure aza gorá foredde óile CNG de héndilla osinda manúic ókkole barái dibou buli hoi murá sáçer modé loizai zulum gorédde hálot loiyóre manúic ókkolottún húciyar tákon ar CNG loi sófor gorédde thaimor modé nizor femilir becá-becí mozbut rakí zon zoruri. Yían óiye dé Bangladec report. Italir hókumotor Prime Minister Mrs Melonir hókumotor zimmadar torfóttun Myanmar NLD r State Councillor Daw Aung San Suu Kyi r fua Mr Kim Aris e nizor mare Bormar military council e adamabazi gorí power coup gorí lamba thaim foijjonto ziyólor modé bon gorí raikké dé híbare eri dibolla buli Italy de UN de international hañsé becá-becí dorhás goijjé dé yíanor fúañtila. Italir hókumotor torfóttun Daw Aung San Suu Kyi r fuare aziya dinor modé award uggúa hásil goríbolla dawot diyé dé yíanor fúañtila. Ehónor thaimor modé military hátor modé bondi asé dé Daw Aung San Suu Kyi re zoldi eri dibolla buli ar híba 80 bosór uore foijjonto boc loiyóre mukabela gorá forer ar híbattú bout kisimor biyaram ókkol loi guzara foredde yíanor fúañtila. Daw Aung San Suu Kyi re híbar fuar loi taalukot gorí dibolla de, híbar lawyer loi taalukot gorí dibolla de, dabai ocúd saf sutara faní ókkol dibolla buli Daw Aung San Suu Kyi r fuaye military council de UN de Italir hókumotore dorhás goijjé. Yían óiye dé Italy report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modé héndilla Fortify Rights or insaniyotor hókor daittor hottún Mog hátiyar dóijjore daiye cóorore kobza goríre Hindu, Rohingya de Rakhine de oinno koum ókkolore bolazuri ham horos gorer héndilla zulum ókkol goredde héndilla report yíanore Fortify Rights e statement or modé elan goríyore yíanore Mog hátiyar dóijjore daittor hottún noiya ekkán banoti gorí enzam diyóne duniyar muúntu beizzuti goráibolla kucíc gorer buli hoi Fortify Rights e banoti goijjé dé yíanore inkar goríyone yíanore luwa noza buli hoi Mog hátiyar dóijjore daiye elan goijjé dé yíanor fúañtila. Aziya dinor modé Maungdaw elakar modé asé dé zibá Rohingya Muslim community zuri dai hoóde ítarar torfóttu yó Fortify Rights ekkán gollot mamela loi banoti goijjé dé yían furafuri añárar torfóttun inkar edde hosurban diya zar buli yó Maungdaw elakar bútottun Rohingya Muslim community daiye aziya kanuni statement or modé elan goijjé dé yíanor fúañtila. Yían ekkán Fortify Rights e Rakhine de Rohingyar bútore naforot de héndilla lussana de héndilla torika loi mamela goijjé buli yó Maungdaw Kerain or Muslim community e Fortify Rights or statement ore hosurban di aiyé dé yíanor fúañtila. Héndilla Rakhine de Rohingyar bútore becá-becí cántir torof gorí aza gorí Arkanore torki goríbolla eromor de ham horos de business or uore kucíc goredde hén thaimor modé Fortify Rights e yían ekkán banoti gorí koum dunuwar bútore uska dide héndilla ekkán ham gorer buli yó Rohingyar community daittor hottún aziya zuri hoóde ítara statement or modé elan goijjé dé yíanor fúañtila. Arkanor bútore muúmikká military ye zulum goredde héndilla hálotottún azad gorí Arkanore cántir torof loi zaibolla kucíc goredde héndilla daire yían ekkán hosurban, yían ekkán enzam dir buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar Maungdaw report. Myanmar Arakan State Kajaba Kempiong de héndilla Rama hoóde zaga híyanor Rohingya ókkol Mong military loi lorai óilde thaimor modé nizor farare sáriyona oinno mikká janore basaibálla sáhara loilde héndilla Rohingya ókkolore nizor górot farar modé wafes aníbolla buli Mok hátiyar dóijjore daiyottor hottún héndilla farar manúic ókkolor nam garam ókkol loi aiyér de híyanor fúañtina. 2024 modé Rohingya ókkol nizor farare eri diyóna mojbur hálotor modé toitta refugee bonnil de ínore nizor fara nizor góror modé wafes aníbolla toiyarit loileyó Kajaba Kempiong de Rama hoóde zaga híyanor modé kessú Rohingya ókkol nizor fara sári nizor jan basaibálla gilgóde hálotor modé fara ókkol gór ókkol zoli giyói. Ehónor thaimor modé Rohingya ókkolottún nizor farat aiyóna tákonor modé bicí muckil óibo de híyanor fúañtina kessú gór duar ókkol baní dibo hoódde héndilla asé de híyanor fúañtina. E Rohingya ókkol nizor farar modé wafes zaito dibo hoóide híyanor uore becá bicí kúci zahér gorér. Yián óiye de Myanmar report. North Korear modé Bormar decóitta ókkol sófor goijjé de ítarar torfóttun muúmikká 2025 Decemberor modé decór razar presidentor bút gorí zaibo buli hoói military councilor toitta president Min Aung Hlaingor torfóttun elan goijjé de íbare muúmikká bútore mani noloibálla de héndilla militaryr bútor hélafor uore abas tuli zaibolla buli Daun Korea decóitta de Bormar decóitta miliyóna hórtal gorédde híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modé KIA de KIO torfóttun military hókumotóre hótom gorí gáñthi ókkolóre furafuri kobza gorí loi fare de héndilla torika lagatar modé hámla gorí zaibo buliyó KIA de KIO torfóttun aziya elan goijjé de híyanor fúañtina. Ehónor thaimor modé military council de NUG PDF de hátiyar dóijjore dhaiyó lorair dormiyanor modé becá bicí military mara giyé de híyanor fúañtina. Héndilla kessú military ókkolór gáñthi ókkolóre wafes hásil gorí loi faijjé buliyó NUG Defense Ministry torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtina. Muúmikká military kanunore hótom gorí za foijjonto lorai gorí zaibo buliyó Bormar bútore mahammai hátiyar dóijjore dhaiyór torfóttun elan goijjé. Aró fúañtina Bormar militaryye ehón bekusú decóittar uore plane loiyóna becá bicí hámla gorédde íbat manúic ókkolór jan ókkolór becá bicí hárizar goijjé hínoré rukíbolla de action loibolla yó Daun Korear modé sófor goijjé de ítara aros goijjé. Yián óiye de NUG report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goríya, hóborolla entezar goríya, Arkan Time ore subscribe goríya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.